Naaiv yie mbuo heuc zoux Bảo tàng Dân tộc naaiv. Yie mbuo naaiv Việt Nam, gorngv yie mbuo naaiv Yunnan oc, maaih 54 nyungc民族 se yietc maaih nyungc 民族 ninh mbuo zungv zoux biauv zoux mbuo nyei gong-gaanv mbuo hlaax yiem zengv dongh naaiv norm dorngx nor, ih hnoi yie dorh caux mbuo caux yie bieqc caux zengv dongh norm biauv se ninh mbuo heuc zoux wuov nyungc 民族, ninh mbuo zoux Chăm oc, 民族. Hitv mbuo kaaix caux yie bieqc, gu'nyuoz se ninh se maaih nyungc. Thank you. Photo opportunity for everyone at the beautiful. Naaiv ndau wuov maaih maaih mienh muoz, ninh mbuo yiem baeqc dorngx daaih camv haic nyei. Wuov mv buonv naaiv yietc kaaix maaih deix yiem huaav nyeic guoqv, maaih deix ninh mbuo yiem huaav Faatv Guoqv haic. Yiem wuov jiex Zong-Guoqv deic-bung haic, ninh mbuo zungv yietc kaaix zungv daaih naaiv. Ninh mbuo daaih naaiv camv haic nyei. Naaiv hitv mbuo kaaix muoz-doic caux yie mbuo bieqc mangc kaaix naaiv se dongh mv buoqv dorngx naaiv ninh mbuo maaih haaix nyungc oc. Naaiv mbuo kaaix mbuo mangc dongh mv buoqv. Naaiv hitv mbuo ziex ndau ndaangc oc. Ziex ndau. Naaiv ndau se mv deix se mbuo an ga'naaiv nyei dorngx oc. An wuov laaix baac haic zoux gong yietc kaaix an naaiv. Mv nyungc mienh naaiv ninh mbuo heuc zoux Chăm nor oc. Aengx bieqc ndau mangc gaax ndau gu'nyuoz se maaih haaix nyungc. Mv buoqv naaiv ninh mbuo zoux biauv yietc kaaix biauv gamh nqaanh oc. Biauv gamh nqaanh caux zengv gamh zengv la'bieiv nyei. Gamh zengv la'bieiv. Bieqc ndau mangc gaax. Norm se ninh mbuo gorngv norm se mbuo zouv hnaangx nyanc hopv nyei ga'naaiv yiem ndau. A'hnoi yie zungv live stream nyei guonv maiv nangc zien. Mbuo maaih ziex zuqc lauh naaiv, ndau maaih norm duqv hoc oc. Naaiv yietc kaaix ninh mbuo nongc nie zoux daaih nor dorngx se, nor dorngx se gan bei. Naaiv oc mbuo mienh muoz-doic naaiv, haaix dauh aengx mbuo aengx hiuv oix hiuv duqv nyei nor se ninh maaih zengv ndau mv buoqv nzaangc naaiv mbuo mienh muoz mbuo mangc mbuo hiuv aqv. A'hnoi yie live stream daaih ninh maiv nangc zien. Meih mbuo doqc naaiv nor meih mbuo hiuv duqv aqv oc. Aengx haaix dauh muoz-doic meih mbuo oix mangc naaiv nor meih mbuo, yie zoux yie ziux siepv nor meih mbuo hitv zengv daaih meih mbuo doqc nor meih mbuo hiuv duqv se naaiv se haaix nyungc aqv. Mbuo aengx ziemx nor. Mv deix se la'bieiv, la'bieiv maeng, thạch anh. Ungefähr mehr wie 2 Stunden Arbeit. Ja. Und jeder eine Müde 15 Kilo. Und eine Familie, viele Leute, ne, brauchen 5 Kilo pro Tag. Und natürlich, fast wie immer muss am Abend arbeiten, ne? Oder einen Tag frei und wieder arbeiten. Mutter, meine Schwester und ich immer, alle Leute immer arbeiten, ne? Viel, viel harte Arbeit. Damals, wir haben noch keinen Strom im Land leben und dann zu viele beschäftigt. Vormittag Schule, Nachmittag helfen Familie arbeiten, Abend auf Hausaufgabe arbeiten und diese Dinge arbeiten auch. Und total müde. Schläft auf dem Tisch. 5 Kilo, 5 Kilo Reis für 10 Personen? Ja, pro Tag Minimum, ja. Weil damals sehr hart arbeiten. Naaiv mbuo muoz-doic mbuo mangc naaiv, dongh m'norm se, m'norm naaiv mbuo mangc naaiv oc, nor se heuc zoux doix. Nor se heuc zoux doix naaiv mbuo caaiv ndau wuov. Mbuo caaiv nor dorngx da'yietv bung se daaih bun mbuo baav zengv oc. Dongh mv diuh naaiv, mv diuh caux ndau diuh, se mbuo zoux daaih baav zengv mbuo dapc. Ndau wuov jiex maaih nor dapc guix kamv yiem wuov jiex wuov. Wuov zanc hnoi se daaih dapc cuqv hlaaix, dapc nzuov hlaaix se mbuo nongc nor lorqc. Aengx ndau hnangv nor se morc. Ndau nor se morc lorqc. Haaix nyungc mienh zungv ninh mbuo zungv maaih nyei orqc. Gunv hnangv mv norm naaiv, naaiv ninh mbuo gorngv se dauh se người Chăm nyei biauv se hnangv nor deix ninh mbuo nyei morc, mbuo buatc maaih ga'ganh nyungc orqc, ninh mbuo nongc wuov ga'naaiv zieqv daaih, nongc wuov hlauv zieqv daaih kuing nzengc ga'nyiec. Aengx ndau gu'nguaaic, ndau wuov maaih zengv morc nyorqv haic, kaaix yiem naaiv oc. Aengx dongh norm naaiv se yietc norm nzangv. Mbuo mangc gaax ninh ndaauv gorx. Naaiv yie daaih ndau ziux daaih bun mbuo mangc gaax se ninh se fungc deix nor ndaauv daaih. Naaiv, naaiv meih mbuo buatc zungv ninh zungv ndaauv orqc. Gan zengv ndau naaiv ninh mbuo fiev zengv nyei, fiev zengv wuov sou maaih 52 dauh. Dongh norm nzangv naaiv se mbuo gih duqv 52 dauh oc naaiv. Mbuo muoz-doic naaiv mbuo mangc naaiv hiuv duqv aqv, ninh ndaauv, ninh hlo orqc. Maiv duqv, meih mbuo buatc ziex fai maiv gaengh? Ndaauv haic nyei. Yietc norm biauv naaiv ninh mbuo zoux daaih an norm naaiv. Dongh naaiv norm naaiv se ninh se aengx ceix lengc nyungc mienh nyei biauv oc. Norm se aengx ceix lengc nyungc mienh zuqc. Naaiv yie aengx dorh zengv mbuo muoz-doic mbuo bieqc mangc gaax se nor fungc nor. Norm ninh ceix lengc aengx ndortv hnangv nor ninh ceix lengc huaav wuov. Aengx caux mv buoqv naaiv se ndie wuov. Mv buoqv ndie naaiv yie maaih norm video yie ziux nyei aqv. Buoqv ndie liemh miev. Hnangv naaiv yie dorh zengv naaiv a'hnoi yie live stream daaih ninh maiv nangc zien oc. Naaiv ih hnoi naaiv yie daaih yie gorngv bun mbuo mangc bun mbuo hiuv, mbuo hiuv duqv zien deix dongh norm naaiv. Naaiv mbuo mienh muoz. Dongh norm biauv se ninh mbuo heuc zoux Nhà Rông. Ndau wuov mv nyungc mienh zuqc ninh mbuo heuc zoux Ba Na. Ninh mbuo nyei mbuox heuc zoux Ba Na oc. Hnangv mbuo gorngv mbuo heuc zoux Iu-Mienh se dongh mv nyungc naaiv ninh mbuo heuc zoux Ba Na. Naaiv se ninh mbuo nyei biauv hnangv deix. Weic haaix nyungc ninh mbuo zoux hnangv nor deix hlang, zoux hlang se wuov zanc mbuo mienh yiem giemh wuov, mbuo naaiv maaih giemh camv se ninh mbuo zuqc zoux hlang, zoux hlang daaih maiv bun ndie-mauz haiz gorngv zunh maaih nyungc ninh mbuo yiem giemh wuov maiv bun ninh mbuo faaux. Hnangv naaiv mbuo mangc naaiv. Liuz an hitv yie dorh zengv mbuo haiz muoz-doic mbuo caux yie faaux gaax oc. Meih fih naaiv yie faaux. Hả? Nước lúc nãy không cầm thì bây giờ không đi tự đi xin. Muối dưới nước ạ. À, muối dưới nước thì phải đóng tiền. Gorngv zunh se naaiv, mbuo kaaix mbuo mangc naaiv se ndiouh ละ 10 hlo. Mbuo ndiouh naaiv se hnangv mbuo maaih i dauh kam nor se zaang gaux beiv, zaang gormx naaiv ndiouh. Mbuo naaiv se ninh mbuo dongh mv nyungc mienh, mv nyungc mienh zunh ninh mbuo nyei lorz-nzox naaiv, ninh mbuo zoux daaih nongc, naaiv se nongc ngongh ndopv oc. Nongc yangh ngongh ndopv haaix ninh mbuo zoux daaih taux deix mui, taux haaix zanc mbuo kuaaiv wuic lorz haaix se dorh naaiv daaih mborqv, mborqv heuc muoz-doic daaih. Caux zengv dongh nor buov wuov, ninh mbuo heuc zoux naaic, ninh mbuo gorngv buov kien, mbuo gorngv caux zeiv haaix wuov. Aengx caux zengv yietc diuh mbuo muoz-doic mbuo buatc se ndau guaaic ninh maaih zengv lorz-nzox haaix oc, maaih wuov daanh baah, ninh mbuo maaih zengv daanh baah haaix an zengv daaih mborqv. Haaix zanc mbuo zoux gong kouv lorz haaix se mbuo dorh naaic daaih nyienz, nyienz tengx mbuo jaiv nzauh haaix. Gorngv zunh se dongh norm biauv naaiv ninh hlang. Naaiv, yie ndau ziux diqv dien daaih bun mbuo mangc faaux guaaic naaiv ninh se duqv bun ninh nzueic deix. Naaiv oc mbuo muoz-doic naaiv, norm biauv naaiv ninh za'gengh hlang haic nyei, a'ciangv yiem ga'nyiec yie ziux bun mbuo mangc wuov ninh la'sic hlang. Nor ninh mbuo maaih zengv dinv bun mbuo mangc, fungc deix norm zoux duqv yietc norm biauv naaiv hnangv nor deix naaiv oc. Zoux duqv yietc norm biauv hnangv nor deix se ninh se za'gengh oix zuqc maaih mienh maaih kaqv nyei. Mbuo mv maaih gamh nziex hlang, mbuo cingx daaih zoux duqv. Naaiv yietc kaaix ninh mbuo hnangv deix zoux naaiv. Duqv, yie mbuo aengx mingh baeqc norm dorngx, yie mbuo aengx mangc gaax. Aengx dongh norm naaiv se ninh mbuo heuc, mv nyungc mienh zunh ninh mbuo heuc zoux Ê Đê naaiv oc. Naaiv, mv nyungc mienh zunh naaiv ninh mbuo heuc zoux Ê Đê. Ninh mbuo nyei biauv hnangv deix. Naaiv yie aengx dorh zengv mbuo kaaix muoz-doic mbuo bieqc mingh caux yie mangc gaax, mangc gaax se nduov ninh maaih haaix nyungc. Naaiv wuov naaiv yie zungv live stream nyei gunv se ninh maiv nangc zien. Ih hnoi naaiv yie oix ziux daaih bun mbuo muoz-doic mbuo mangc zien mbuo hiuv duqv zien deix. Naaiv aengx caux zengv Naaiv mbuo mangc naaiv oc. Ninh mbuo gorngv dongh norm biauv se maaih 42 ciqv bienx. Mbuo dauh mienh muoz mbuo aengx oix hiuv duqv mangc zien nor meih mbuo mangc mv deix nzaangc oc. Gorngv taux yie ziux siepv cung nor meih mbuo aengx zatv bun ninh hitv mingh. Meih mbuo zatv bun ninh hitv mingh nor se meih mbuo hiuv duqv haih mangc dongh mv deix nzaangc aqv. Liuz aqv, yie dorh meih mbuo bieqc naaiv mingh oc mangc gaax oc. Dorh meih mbuo bieqc naaiv mangc gaax dongh mv nyungc mienh zunh naaiv ninh mbuo heuc zoux Ê Đê naaiv ninh mbuo nyei biauv se fungc deix nor oc. Naaiv ninh maaih 42 ciqv bienx. Aengx caux zengv guqv ciqv ziangh. Naaiv hitv mbuo nyei buoz-zing mangc se naaiv se dieh. Ninh mbuo dorh daaih nzuqc baav yie ziux daaih ninh maiv nangc zien, ninh maiv nangc nziang. Ndau se mv deix dieh naaiv ninh mbuo nyei dieh ninh mbuo ziangh haic nyei. Ninh caux zengv ndau wuov mv deix se duon, ninh mbuo duon zueiz ndau nitv ndau nzox ndau. Gorngv zunv dongh naaiv buoqv ninh mbuo nyei nzox se an zengv ndau guaaic ninh mbuo gorqv daaih oc, nongc benv gorqv daaih, ninh caux zengv zorqv nie an zengv. Liuz aqv, maaih i buo norm la'bieiv daaih zoux nzox lauh ceix daaih an zengv naaiv. Aengx caux ndau se buoqv se ninh mbuo lorh daaih mborqv. Hitv mbuo kaaix caux yie mingh mangc gaax. Naaiv norm mv deix se diuv. Mv deix naaiv ninh mbuo an daaih Mbuo haaix diuh se mbuo nongc dongh mv diuh biaav naaiv. Mbuo yietc kaaix nongc diuh biaav hopv hnangv. Naaiv ninh ndaauv haic nyei. Yiem ong nyei fu'jueiv bun nziec se yietc kaaix yiem juangc naaiv yietc norm biauv, yietc dauh yietc kongx. Yietc dauh yietc kongx yiem naaiv lorqc. Ndau deix se siang naaiv orqc. Siang an zengv ndau guaaic, nzox ndau guaaic. Dorh daaih kangx ga'naaiv. Mv deix se nzox lauh. Gorngv zunv se hnangv nor deix nor, maaih camv nyungc mienh, camv nyungc mienh zunh ninh mbuo hnangv deix zoux orqc. Mv deix ong naaiv ninh hlo. Mbuo mangc dangh buoqv naaiv se ninh mbuo zoux gong nyei ga'naaiv. Nzuqc limh nor haic oc naaiv. Nzuqc limh, porng, bov haic gorngv zunv naaiv nzuqc haic naaiv. Nzuqc haic. Caux zingv deix se ninh mbuo dorh daaih, deix se bov. Naaiv ninh mbuo nyei bov se hnangv nor deix oc mbuo mienh muoz. Naaiv. Aengx ndau deix naaiv se ninh mbuo, deix se ninh mbuo nyei dorh daaih zouv ga'naaiv nor haic. Mbuo hnangv mbuo zouv lai-hnaangx se ninh mbuo dorh nongc naaiv deix ga'naaiv caeng zouv caux ndau dorh daaih zaangh wuom nor haic oc. Mienh muoz, naaiv lorqc yietc kaaix ninh mbuo hnangv deix zoux daaih bun mbuo kaaix muoz-doic mbuo hiuv duqv se ninh se fungc deix norm ninh zoux haaix nyungc. Aengx ndau guaaic naaiv buoqv naaiv ninh mbuo buoqv se guei nzuqc limh. Naaiv lorqc, limh naaiv. Camv buonc ninh mbuo nongc ndiangx hlo weic zuqc ndiev ninh mbuo ndiangx camv orqc. Ndiangx hlo ninh wuonv dangx. Norm biauv ninh maaih 42 ciqv bienx. Duqv yie mbuo aengx cuotv mingh aengx dorh zengv mbuo muoz-doic mbuo mangc baeqc norm dorngx baeqc nyungc mienh zunh nyei biauv oc.